Usito somya bamuraba chikuya mandege. Usito somya bamuraba chikuya mandege. Mwancho murire na sentemo ya gatatu yo murobiri wega na buna konyora na chikire gukumanya nigo bono litukuria rero tuguchikumurikira emete riyeke gusi emete emekoro na ki yabeire kekwebwase amatuka ega na boigo ibaga kiebwate erio gukonya kurinda ebintu bitonjokaraine aiga ase studio ntari koira chinga ki chintambe nigo kubarigania abagani beri tukuria rero rinde banyare gutosomia ekigusiana ni muno igoro yemeteri etonjokaraine meteri tokoigwa eri tutamanyiti na boigo banyare kusanga obuya bw'emete yega kugendera kuyirenda mboro byobo tugucakira sa George bia muno murali asa marieta iwankuru kwa George Nyakundi munyagitumbe umunyagitingeri Teach Council inche no mwana o George Nyakundi na Elia Magoma na Elia muswati wondeli ondeli noyo nyandonge noyo isoe noyo oyo isanda akaboyo kebaya abana ababulia bali bagwetogi na intwe no bulia endo ne simba endo nyarogondo ekogenda gikuya uya nyama isoma baliri na tata Charles Nyakundi wonsongo songo noyo michira noyo moseti noyo gatumba noyo liose akaboyo kimonge akaboyo ntindi noyo bwokione tunaba abasweta bali abachokoroli ba nyaboke omukungu kabero omugusi nagokire gochaga studio station ya nchire kabisa Kenya ngima nagusiye ito Getembe television. Sa George ubuye bukomanya igesakwe kega kiomonto mboro byobo iga ubuya nagwetera naye kwa smile ndo je smile nene kabisa ekerongo kwa naigo aba mame bonsi eba ikaraste bono barigire irina kai omo igweito abo nababuria bakogoka naba abasweta abara bakione bona bamura bandikire tkorunya bituno rogoro oike bituno byamanga igo bagogete na omuntu ito no ale studio egento gya kabere intota chana okonyora kwa nyomire muswati omino gosomo murone nyomire muswati ominto ekiagera ororeria ndore nengenchene ne kabisa bona karo kwemanyikanigo nabo kumanyana gose ababulimba bwato bururo bwabo bono bakorora na sa George no areka na wata manyinga bubulia bebacha gosonya manyinga itubunare amanyinga yechinkorora banta batindi kabisa gusiyengema mu getutu goso munyari bana babatebana ya na intutika totwara manyinga korwafu so kwe manyikanie ngo bwato buya no bube bono mbia bono sana na daktari wakire bya ili italiana ngoro kutia msio mali waya garo yo bikundu garo yo gotuke korugo getutu abanya ikoma bagodoka mungoni yankowa location mungoni sa location je ndu munyagitari ngo tumeke emete uweneria abantu baitegara banyorira murwire emete yeke gusi emete mekoro abantu baitu bari gutumeka mabakoro ni bataraja nero bari gutumeka muna amario na ndi emete bire yegutumeka muna kinyi muna kinyi ukuria ya gokonya gutanga marwire na bayo ne emete gutumeka tumeka kwenye linde ya gokonya utanga marwira ali ya gusumbua semebere na daktari kirotokana mangana yemete kienyeji osemete yiga yeke gusi eyemete kigusi indigenous trees ometabona bana baliba bakogenda school abana bakosoma CBC abakosoma chijenzi bamanyetenga indigenous trees nemete eri emekoro lakini emete yiga atugukwananga emete emekoro nererie yekero kende emete emekoro akarwa kwana indigenous tree ni mete etareti korusiko emete nya sa tongete gusi ero na eri yoro kuna indigenous tree
na aiga gusiemete yege mekoro nereri gusigati eri uranyare gwatora imete mekoro unabona umutenora okorokwa umutaburo oyo ngutume gore bia sana azokugwenia marwire mbali uruire omo nabo omogonge kaguguriete kigegete sabangina ende koroma siuroria malaria amo no mogongo yani no ne siuroria no mogongo na gukwanire mete yiga ane muno eri guchiyama yabe mete menene nereri yiga toranyare gukwanira eri emekoro menene kwama menene omutomo nene kabisa ogusi okumegete amatembe umutonde ugorokwa mutoke umubisa umutonde ugorokwa umunyachaye umutonde monene kabisa ugorokwa umusisita umusisita n'umudora amwe mwinyumbe nandi n'umuti gw'ibiranya asaba gusi haya mbona sana Sajod emetiga yego konya kuligire gusekera tukwana magana environment emetiga iyeme kuru iranyare gukonya kurinda nonyeriro baletu n'ibintu bitonjukanerere bia muno muralia nataka komenta sinini esemete yaito eriege koro emekoro ndubwato muto goro kwege kone ege kone umatene mirako sege songo mutene ro goro kwege kone no rore kubekwa obekosoro bebe ndubwata emete ndira kinemeke buneke nyunta munwa mondo ndebwensi oiboire umwana kengwerere omuto yu umwana atabekeire na mokobera bulirabu mokolera buna chensi onyoro umwana mokolera mwensi batatu nyunta mono omwana atairia erioge ritangani na bakolera sana ebintu mbire bune nyanja bintu bunebyo omutonde no mutomu ya sana ole gutumeka kare igokuru kweke bunga baiseke nadengo bunga twarenga baiseke eke bunga baiseke no mote twale gutumia buna maebi omwiseke nabako kwanje gono nabo osekubungwa no mutoyu nabo konyora kwa njiro mugako na inde to no motorio gusigikio kwa balira moko no aroju ke unga baiseke bono ase oborori bweito emeteri chisokoro chito bale gusimeka ni emete yabwate ngenjo kabisa ntwabwate omuntu okorokwa omwobo tugatwara omuntu okorokwa omusabakwa tugatwara omusojo tugatwara omutembe. Yes. Wansere umusabakwa noro karentu abwate kibiriti. Noro lekorosi wegento amataya agotwegwomigwa arosi wegento gekoro kwesasi. Esasi igo ya leko babune bamba togosegesa tuokyo mulero. Kibiriti gito nogosegesa. Umusabakwa noro leko to esasi. Esasi nere kibiriti. Umutonda mandarabu. Olenge utumaga sobo kyumurero. Yogo kwa umumiso noro olenge faster whether ni musabakwa asobo kyumurero. Umumiso landege tikia yana kibale go bacha yani bale basegasa umurero gwoka. No oli kurwe so umumiso. Amuno musabakwa imete yibere. Bien mano. Entonces yo tengo el studio gana batara. No yo okay. No yo moterre. Omo miso ya yo kuwaterere yanga. Pero obintu bibia bigo terere yanga. Yo merero. Taru biru se dena bigo garo kapsa. Ndo nyo saboro mogoyo ye. No. Bona sumu miso omogoyo lo korusio mogoye getekeri ke gotigara kwa manyabo. Getekeria bona ke. Kama yakora une geviga biechi toothpick. Yes. Toothpick nege kakera kinego igo. Lakini bona sumu. Kuna toothpick chiri cyaba Chinese bakoriero mocherobo ebitebirie. No mu miso. Yes. No mo network.
ekero gokina ebite biri ebinyerere bono nabo gogosegesera omorero gogoche omusocho no abana baito omusocho no omwobo no bare kwarukera omusocho no omwobo nabo ole gokina kabisa na baisi baito no bare kogenda bakeberwa barukeru omotembe bono omotembe n'omote obwate faida enene sana somugusi ekiara omotembe tigang'ansire na omotembe n'omoroki omotembe ngorwari ore nainde aende omotembe nenibu gabo ngotebana n'omoroki omoroki oyo ese omoroki nari mwanjete mumanyete chensi ndebe chimuma igokombolie muma ninki omotembe noro olekoba ase twa abagusi bare ko goikaranse tureti yabo kogaya nebina bono omotembe date abana n'omoroki orenge ekiaronye kwagosire naende kuomirie eriso kabisa okong'ainereria ogotebuna tebia omotembe omotembe naende nkoba nabo yare gokwaka negi nakitogenderete gosuguma tonyore alternative justice ebina biri byasinyire pigari igoro byacha ase omotembe twatebia omotembe tebia omotembe nabo okogayana yes abose omotembe n'omoroki yes koira chingo twakorete watenya chingo koira kwarutera watanga omotembe nsago nchiao nchikoirane nimuna kuona iga mambi yayo mundu bimbukire nando gweni ekina kiyo kana rocha I think ekina kina rocha sa omotembe igendo gende ya kabere omotembe egaro munda bimbete jinsago jiri nunda ira utugatenya onyubike direct iriko amasabari yayo au montaña ya apogwena arabu egendo kende ngire edogoro kanga ania wateka ekare watekanda so monta wa jogirenda omatembo liyo nyubili montaña ya bogwena instant amabuiransoni obeli emili yaye ya akogwena pi umuntu akogwena gorero pi egendo kende amatemba wale binde bingeza yes amatemba zikanya umuntu ruwale teliyo tebuna karakara bale kwaroka abaishe yes kali ogotarengo egendo bagutumika no matembe bagosamba obosaro bamunyorokeriga obwena liuka igona buko yeku nabo umuntu akonyosamba amato ayengo konyararo amato baka matara yari gusambwa abo busaro so omotembe nainde no bwate economic value ekiara chikonu chito chirio gosunyuntere ebinto omotembe ngorosi orenge ekirogo kirige sikire kabisa gegorogwe egetumbe biri bwata amagora atatu omotembe no rore korosia ekero geki nainde giasikire na kiare koreta maskani nyumba ekiare kikire nyumba mwana tawe ikaransa mungina tawe ikaransa matase nale buna bono iga maskani asinyire lakini ekero kiare ngo igoke kiorogeti no mugaka no ale litiro no ale nyumba mwana tawe ikaranso mungina tawe ikaranso mogeni tawe ikaransa ororo bono omotembe ngoreto urengo bwamatu buyase ese nyumba na ende nori okorosi keroge kitorochi koika aegwe ngeri tokorere na oborire mbule nonye mbono igabotamanyiri eriogo riaye noena abasayansi mbanya gototebine ki oruire obong'ai bokoru oruire bwa maiso oruire bokoru kwa bwebibiriri omonto agokorigereria iga ogotomera ebinto gete by the way ebirire ngusio kabire ya mbire bosigisi mbire boruya monto ndi bwensi omumwamu na bwate ebiriri biaye ne biriri mbiarenge bibe
n'abantu bakobirigereria ebiriria karekera twari kurwana seki kisokoro chetu bari kurwana nabo kogenda kwanyora egisaku kende gebwata abamuraba tindi ababi kabisa nabo twari komurigeri derira aba mbari babwate ebiriri musubati ogenda musumaire liga omutomere ebiriri ebyo limura lya kanseri yakwe kyara lya tosikikiri ya tosinyire bono na hindi na inturenda bakusintu abwate eliogo lye bibiriri eri na hindi likorusa omotembe chintetere njire chi omotembe chiri chimbaliri chiri chiaye kobegeta mu mufuko ga undo nagorigere lige bikonyakoyi na baiga mbandu kya bagutware bibiriri kyagera okay ni mate ngangane yuntu tete ko etachira kyagera mbichane tabantu sala imyanda asebiriri byakwana elirazi mobe ko mubuko nabo gusumunda tatara giri kya ibere isatu anya no mwana yokora ata amakuta kuwa muhakere ndaiga kuwa muheti mubero murimo na body link ya tigara usibuli bwayo bwatigara abo mubegera muntu wanyu n'amazi yo wakorera mwana n'ibiri kabisa muntu takumurigere na maiso mabe amatembe no muntu miyase mete wansi nande no muntu bwaba kusiyi urwate bamwe mete emekoro no muntu mukuru na eme utarasika kurasa umutembe emetembe yasirire rero nabo kogenda ase kinyoro kwanyora gusura nyora ore gusono oyomo osevere ngakibone metembe irane omuntu nanyare gusumika umutembe oyo ne chindete gweterasi chindete yes oyo chindete yijya ngomaraki n'umutondo ubwega ino matembe n'oroho ubwo gwetembe tito esemu nabogora egashiria umutembe oko ogokora n'umutondo n'oro wikaino mosisito linateba ubwo kumusasa umusasa uyo n'oro urenge biranya kare abagaka bari gutumeka babeke biranya aso mosisita n'abandi babeka aso musasa kuba abegire ebiyure bari kubeka bigisese bigisese n'ero bari kurengero kuba ari meire bindeka bireyo umuntu naiba kiombe igihe igire so matambo iyo ikigararanse chigo tumukera ngo se chigo umusasa ikigararanse no musisi tatesema bono muralie essence me yoroche ya motembe emetembe yakule ekiagera abante baroche ne mulinga mnoro bwate ligoli mulinga mno moto ocha muisonde bono motembe oyo no bwate ligoli yani ngenchene ne somuksi ekiara kwa igule na nkobweni orenge bandongoriera barenge chimumoro ngorosi orenge birogo biesiko ngorosi orenge chikonu nonye ne obukano nakibona to koroke gento kere kormaega rero bakari kobeka chikaraya omotembe no ore kobekwa twabeke emenyiki biego obukano bokobuka ya mbuli bare kobeka liatubwa egetugikeri kebachire kegochikobwata obukano bono omotembe n'omuture ngomuya naende bona igarende buna tore ewiki engia erio koegerera asitomenyeterende ebinto bitonjokanete omotembe igobwete omulingamu egeroni omulingamu 1500 omulingamu okorere miaka 5 miaka norocha miaka 5 ochonyoni power sochi nyobutore twayolere 1500 lakini obukano bwoka egero bwatingire byeigo nabo konyore 25 obukano bono ika ekerogo gioka obutora lirindi keigoro si ekerogo keria kia magoro 3 korusa omotembe nabo kyonero 5000 bono omotembe n'omote ochaire lakini etonyo chaire ekiara ona semi onde ntoranyora bari babwate chisemi bagotosemi omotembe ikono era yangi machine yomugusi arenge gosera endagera
ebe nogori wako gwetise kono ebe nemete to gitwaro cia marioga bantu bakunyu no igwetaga ihe kunu ni ntu kia maana gwetera matembe machine yitu bona igabunanje machine timbwati gocirio ngendo ngasera no gena ne kon ibintu bibere ne bibigocia ebintu tutabenga ogocie abagocie bari gutumeka gare abari gutumeka orogena nicisio nabo na bire o ekonu nero yari ngorucio muguru asobari na ni mete itoko nyino to wetia se ekonomi ye amatembe no mutomana wetani meteos ntugwato musocho no raro kanyana ngalero erongo tokere lakini bantu bari uchibaye rigerere kwa mutomana mono omusocho neriori ya sana menyiri asomonto akiruga obutoirwa manyinga akorwa atonyerie amatayororo ago montago bwena elia kabere abana bakorwa rimen amantaye ensinga mono umusojo gotumeka na ekroto etugukwana robia bwemete yega kuna bono togotebanga emetende yare tembura eyende yakonya kubwata riroba twakwanira mutembe turi guchutwara matumange na turi kwama wagara mono okonyora ngasore na gukubeka no nyekiriri turi guchugara abuna cha metende buna cha avocado ilo turate ese environment motembe nabo koruribaga emetende esimeku asole ekine gente getangani omotembe tokwa more tobochege abantu abangi bagobeka zino mulinga mutambe lirio gochikogonyogecha oitemelingamu yabande gosoake nyumba yabande nalere ndemero yakeire omotembe gore ko kwaribaga emetende yasimekwa teri kuomia emete yuende gosimekwa nekero bwatete liraba esomotembole liraba elio nabo ligokonga ligokonga naende yani meri yaye teri gochosaria ese emetende rasimeku ase angenoro tebwikaini na nemete yende yegesongo yachirerero omonto kwama buna omotenore tukare koruka umbrella ocha obwate kiririe kia lakini sogo soamba kochiwata chinyumba chia bande so omotembe tobwate merieri okugenda across omote oyega okwanira umbrella omotori no bwate amanganande timaiti usenoro omotenoro gotebunga turi gusimekwa ngenanga motenoro tari gusimekwa omonto ya umbrella igochete soruete ntomanyeti no bwate birecha biaye abande bare goteba no simeke umbrella omotori uguru kwa umbrella no muyore no lekieni ole koleta amatatizo emechando yale gocha nyumba amaruire no yale gocha ntomanyeti abantu abange banyegechire sana omotori ure kuru kwa umbrella asitwatarire tari gusioka abantu abange igo bakonyomochia na noro okoreta amaruire amangi bono ntumanyeti science obu lakini abantu abange bagoteba makweli igagwetera omotori ya umbrella na amaruire nabo gonyora maruire arure nowe abantu bansire kurwara eseng'enche y'omotori ya umbrella tree omotori tari oito no motori wete timaeti sorwete bono omusocho ngaranga nabo okwagala obeke ekiriri sana kuchuru twara impact nderengia otwatebire nga nore asenseme ya mariogo na raigure nyango bweni ore lakini kero tokorigereria environment na kiora nyare kole mi muntu nde nga omusocho no mutombi yagotwara omusocho no segisongo mokonyorka soft good tori adu good bune meteye mesisite yo no motomu ororo nabo kwagachira omusocho naende tori mokongu nabo kotumia omusocho sechinko naende kwama bwango tori koirageka ogotioka musocho tori gotioka okero montako okero sandiro twarorere meteri obotioki boli ne riogo omusocho nabo chwerwa yes omusocho amatari aya kuuse yagotobiriroba
igoga engere trate bubuyo bogota bidiroba aso musocho leiga ali roreri gatoba na ndi likwami usesume kenda gara aso musocho turi gusari mahiroba pi umusocho amono mo sabisabi ine mitemi ya sana umusabisabi kwa nini umusabisabi noro tokoranga na bokorani okoraka nore soft tori moko ne mitiendi oro nkuchura twaro buyo tatiga chingo koranga marangi kero simekire ne chingo umusabisabi simeke se chaime turi gusari chai egura umusabisabi simete nonyoiro simeke roje menge iga turi kunyimaji igo umusabisabi no mutomia ogende se roje no konyara ya miteko ge nanengi yegoro konyara na be kwa memenge sana ikero yo mochire gozana so mugondo tibetu sini singi pate chinto zere chinyi kora kwa memenge sana ngate musabisabi no bwate liyogo umusabisabi no kwanire se bibilia ngenda dare yo musabisabi yes na rejiwe kwanire se bukume ngomo sabisabi ne liyo waliye sana nande no ene chimbolingo lichire bia sana ne kwame menge twara ka proti kasini ni ko bekayo musabisabi yomo no kwama chintetere bono musabisabi yoko soki chintetere chiai nabo kwama bwango naende nendagera na ebinte bikolisia chiombe chisimbagira chimbiria mete ne chimboli chisimbagira ne chiombe na wajikolie bisusu chiana wabikolie musabisabi so ine faida nonyerende twarete ruchinsiaga uchiga chinsiaga mate chinge endagereria ya basongo etabwati nguru chime bia emete yeke gusi emete musabisabi ne metende ngorie guyarenge ne chimboli chito ende twanyora ubusonsoto mate bana ga ubusonsoto bwejinsi agora abo kumisana bonga mache lakini bone ne mete yarenge amariogo gojase nini etugo yaito to kongusa karakolire ni mandara togokora rende ekerebi emete yariru ne chimboli echi igendo ngire twasigete sana gekoro ku busonsoto pore mete na yaro siri busonsoto tokonywa na ne liyogo lyarenge gocha somobere omukusina kya bakoro bare koirere miaka 120 lakini barabako abakongo ne mete yemero chimboli chikoli ngakekoro mauga nyama Kepenta. Ase umusabisabi yorenge kuliyogwa orosyo bosonto. Obosonto totebire ngangubwe ni bwarenga marwira amange sana. Mainiri oise ko nyoro umuntu ole insulin yerense. Yani sukari yego panda ose yake. Omo bosonto to. Igo kwa moire insulin direct ikiaso mubiro direct. Ego so asamanyinga ime direct. Egere ya balance sukari. Obusonzo tonaki mochuri ningi no busonzo tonaki. Mochuri na obusonzo. Obusonzo toneli tali kegusi. Bona lende marere queen yaro teli korora. Egento oyo mintateba omate igago kwana ngora igo naende no munyaktari okotobundisa se college totubwate yeke gusimwa nyagitinge ntobwate college abantu bagoja basomigwa evinte bitoko basomiga igo studio neje to ebesenke igo igara ngo basomi tore ekero ogwete na obusonso to omuntu kairwe insulin eko enda direct mate tarago tebi na insulin ekero omuntu abetiru irenge go cost edosi na bego cost no ere chiru busaba edosi ye mo chigoro bono obusonso tobo na endo squeeze oko egubusa oko gende bucheri ali wateba na marayi nyangusire rero bakale ko beke pipe babeka amache asibi obusonso tofonzi mwalia maganda busa bono obusonso toboli
wetera ase obong'aini indigenous knowledge y'omogusii yanyorire na nkobweniere insulin twajire studio ga twatebire na obosonso tongobweni bore insulin mwama ya gocha twatebuna eyo imepitwa na wakati bia mono litangani sogotoleta gase studio ekiara ngurwanira tuli amarioga ito chese chinyaktari chetu ekiara onye insulin gekobwenigwa n'abanyaktari baito bamwanya gitinge wetere gendo buno bosonso to obo okonyora busa aye bono igwamineti na insulin gokogenda wakaneru busaba ikenyoroke gochangire ochikoye insulin naende okobetwe sindani naende kwabali litosi nowetamanga nayo so emete yeito eye twachire kwigiriraga nemete ebwate efaida enene somugusi mbia mono sana ntugwatemete ekirombo kwanira omusabisa ntugwatemete buna bone metagisongo tumete usibado nerone mekorgo seyo ne yabono metagisongo metapso usomo tandege usomo tugwege songo ni meteretire na basongo itulimo toito ngoro bunga indigenous tree indigenous tree ne itwaga egikoro omuobo no twateba bwike gusi original ono omuobo no robuya bwa ema itenga chi bao chi omuobo ngorosi bure chibao kinakamu yendo gende ya kabere ekonyo omuobo tirikogota ekonyo omuobo bwa yarosiriga igibweta yo matembe mara 100 orosi kero kiumuobo agakomenya mirere orosi gitanda kiumuobo agakomenya mirere igumutoro miyaro obwate baita simwanya bantu numuobo ero nere mengi sana umuobo ne umutomana sana irugonya rumundu bimbeta magoro igumungurerega abago bimbuka amatwari ango amataya na seboto mutonde wako maruko musabako tini familia no mutoya musabako ase meteri abaguzi bakubata kare yari kurugwe meteye biranya umusabako no yamo nase abaguzi bale komenya bakanyora umusabako noro abakumanya ngendagira njamo igonga igintu muguzi arenge kumanyiranga ingigego chikomulenda busio no musabako umusabako ngo igagatebunga no rore gutumeka nike biditi ore korosi gwesasi yeterese umusabako iyo tukanya warumurero no moto bata moto no mosaye umusabakwa naende obuya bwaye noli na ndobwate gesabakwa asa abagusi banda batali bayamono bagotebana ngina busaga kwirete gesabakwa ngina bosoyo kwirete gesabakwa ntometi ngina ngorenge lakini bagotebana enjawe yachite kulisi igachikorio musabakwa igakwama magenaime abantu bakagenda bakanyora inyama ya busa bono umusabakwa noronkorie gwore umusabakwa nebiranya nima tubako yagotebiri biranya bona yo oirete na nebiranya byogotwanga omuntu birtu kibisi ebiranya bona ebiranya kare nonye mbono iga abantu baito ngokwana barenge na environment ngokwana barenge na chinyoni ngokwana chiarenge na abantu ngokwana barenge na emete nero yakwana na abantu umuti nabo gwakwenkoba obonene umuti nabo gwakwenkoba ogokora u mentere igoro emete bene gokwana ngoto tebyale nemete yale gokwana enkoba nabe gwaka umuti yago igo yakoire siginona mangana takali mayaga bono umusabako yebiranya bago atebe biranya ebiranya nebintu byingenche nene sana asegusi ebiranya ebyekero byabekirwase n'abataramu ntu wabwata abataramu bali ba kerekesa kere nyumba ya gusi njaire obumanyi n'engoro yaito engoro nyasaye ito nabaete nyumba nere yare korosi chinsara yare ko nabachura bari gutura ebintu tukolemera gochiabu bono aba enyumba nere yairu chinguru yare gotumie biranya
korenda yamate y'omugusii nebiranya ebi igo bare gokwana nengoro oyure nyasaye babibeka asigete ase omosisi toyi koigwa gose omosasa babiremera inse omuntu ase gocha ibe eng'ombe yao eike ase omusasore gose omosisita gose ase omotembe ase ebiranya ebibekire igegorara inse echikorara agabu nchikogenda noimokia orachite riori chikorara agabu bono ebi nabio ebiranya togokwanera biomusaba aku nemetende bare kuburukania igo nomoto orenge bweng'encho ase ebiranya ebi twakwana igogorokwa emani ase abanto bari basomete ekegusii nabo mamanyete ng'emani ninki egere nachiete mpaka abasabasigisi nanyete omotoi noro begenete ng'a noro ogotanga obobe bwakere eng'encho nkanyora nomogusii nere nabo igo nomotondo orenge omana ase abagusii ekoroso nemani ne emesabaku eyi buna twakwana ebi nebinto biarenge gotanga amang'ana amabe ase abagusii nkwatagete gokwanera omusaba akwa igo narenge gokwana ng'a esection nere twakwana ng'emete egokwana ogokwana nomotoi kwa muna bono ogende ase omoto okorokwa ekiebundi ogete ng'a kiebundi ebunde igo gekwa ebunda naende ogete ng'a kiebundi erambore ogekwa erambora eye nemete koigwa buna okonyetebia egokora buna okonyetebia iye emete buna koreng'ana nyakundi aikire gokwana emete nkoigwere naende nkoiraneri ere ekiebundi menya gotagete gokimanya ochoche nkoire ase kere togetebi ng'ebunde orore buna gekwa ebunda naende gekune ng'erambore naende gekwa erambora igo gekoigwa naende kiiraneri mono sana timaite ng'ase emete iga egekorana nere mwatigeire mono tware gokwanera emete yare gotumika buna chindagera itayo bono nonye kwanera nonye chindagera echiga chiomogusii gotumika buna ching'eni mbia mono igo togwansera iga ng'ansere omoto okorokwa ensobosobo okoiga omonto agokoroka naye babaye na ensobosobo lakini omobori ensobosobo ninki jensi tegogotebia ensobosobo ngento ki ensobosobo nomote ore kwama obwate amatunda lakini obeke munwa igokorikia eyende ng'agiere igogwansa naende ensobosobo njabwate neriogo mwaga oyo ngotoerera are naki ensobosobo naki arenge eriogo oche risosa nomote okoranda ore gosokia emiongo naende neriogo mwago minto ngototebia are naki risosa ensobosobo oratwa amatari obeke samache okonywa ngia okonya orike nsega umobori naki inki orabeka risosa otari koberi risosa nensobosobo eyo nomete twabwate yarenge endagera naende tware kori toche omoto okorokwa ritoke mate ritoke abanto bagete nane ritoke nomote oyo tosierereti sana kokoigwa nasimeka emete ya egekoro mwachikorigia omotembe ritoke ando nsi ense engima ekero omonto akorora omogusii nogenda Turkana bono iga ekero roche ritoke risimekire abwo ogweta agenda abwo akoditeba naye enchera omogusii naende Turkana okonyora oyu nomogusii goika asimeke ritoke nomote naende ndibwate efaida ritoke rioka ndibwate efaida ase amariogo neriogo naende nemegoye na abanto mbare baansa korosi chigobi ebikabu gwetera ritoke chitukia ndoche yaere natural tanga twabugori etuki eritoke ndiri totaranyora rigori byeigo ebekeru bono emete yu naereire ye nensobosobo ye nerisosa oche ritoke nemete yeng'enche nene sana somogusii naende tokobasaba riga togochikorigie emete gosimeka
tosimeke twabekane ritokor twabekane chinsobosogor twabekane risosor ine mete asemete menge ine meketwa na kwanire eriera tokonye gochibusio korenda environment yaito bunu muksi ndio ona sana kuna gitari mwatebire mwisoboso apart from wewe amatunda aliyo gutwara ndini ryogo amatoye ni ryo ensobosobo neri tunda ligi ryo njiraki agarokuri ensobosobo iyo bwato banyamasi kukorendo amabire daso umugero munabona banda obanyara bakorera muno ngamaguru gutene n'amaguru abo amatoru agaraguri ensobosobo iyo amaguru ayi agutiga umuhakabo indo kende umungo yani risosa na liro waso gutanga tinkumanyanga sinkinga kiegoro bweke busi no bonyamazi gitebo gotoka amatini akurenda umuntu tabaza kuri ukanza igonga egarute na amanyi ngataka kwaherera egarukuri risosa iya amanyi ngataka kwaherera nje munakolengana mwaigiro batebwa n'umunyagiko mwari munde ngobundisa abana funzi batagete kwigera kumanyemete igo risosa asikingini kiri kikurenda mwanya abantu biya nerisosa umubusi yando asisale komena nerisosa ale usimeka nerisosa eri abantu mbari kwiba muongoya timanyiti ninki igo muongoya mwara gataba ng'ibintu bikare birogi no muongo no morogi kero muongo ngakero korago muongo kokunda abantu bagataya nguzo kuyoragaiga nagateyimete ni uwo ndireniri abakamba bande badirimo nga omwongoria oibe kibando baleto ebandi irisakara riri kuibega bale sokeso omwongo basibera niga igo gwateka mwongo igo mwongo ngoyugore emetenero ritwaza yabe kuireneria risosa neri muri abari kuireneria muno komenda manyinga risosa number 1 okomenda nutrients yumore risosa number 1 igo risosa nigendekia ase bintu byose murarinko abori mungu gukunonjera gete obabube ritunandiro nantimetiriro risana nene riege koro kero kori kuna motrugo na koroma igorora bono irigoro ritindogoro ora umurari okori bwata gatati tarie kon kwamana kuriri ama ene ko kuna sisi lakini ubunenza yamo rigorora igo bono totebeiga korengana muna oyo wandenya kundi igire gukwana ige detox na limi gogorera agaroko gandanya gitari ubwa the pressure yo bawa gwajinde dere jirikire nga potassium ige nduge bwa the potassium ire iguru asama tundo sipi ne detox na sibintu bikorenda mwanya abantu biyagwetani ibintu bindi byose samatunda ne detox iguri toke uno kumu toke rikoro gusaya umeterera amatoka amatoka ayaro siria artificial aita matoka ritoke rike gusiburonge ritaburukaniri ritaro asiri kirende yose genetically ena rire ritoke ritoke muna wono osokonyoranga omuntu sinyuru abwate eyangoba nagitura batebe nyagundi asibire yangoba umuntu ubwate egente gete yani omoroso gete yani orosete egaro orosete kamiri onyore ritoke tuboza kuri sabura oli butura ngora ne masago oli yego muna rire igwayo beke bitungu beke kiregende kirigeko bego munyu musori oyaiga dire na masago dire na masabayi omoroso uri ogosira instant aya no rumondo rasa elio rire ligi yali ko giba ko mondo me jindagera ibere spinach neri talk yani bindi bibere instant ndio wana sana na sajo nekera tukurigeria nkwata gito kwana na timechisi kusogera good risosa enuna abantu mwachire abanyanchwa ba science mwasomire kabisa in science kiero nurage umungo iga okogunda
mbache batotebi aba science mbaro basomire kabisa babwate chi PhD lakini omubolina oraga omungo iga ekegusi okwo okogunda garate garako ekero kwa manyire bagwata kitambi gete bakorire na bakungu na bagora gumongo bwoma abagungu abalenderema yoma abasaja mbali kuanderema yomi igonga ibintumbiro mu sena masangi masangi ina araka bingi byatareka ngoita na torega ekyara chen jenafe achinge ni chioma ama ine abantu mbali bakora chinge muna tubege omwana okamera maina igo turere igo omuntu yae jingini ejo ngikuma omuntu omwana akadeba ngaki umugona bataya buri mubuka na lero de kuendere me aganyache nyesimegete igonde de kuana ni kuma ekaira wani wiki endere me yekaya magana yakaya ngo ebintu mbire bikoigwa muna duata yabo koigwa mbire bikoigwa omwalimu nafise moyende agwikira gukwanaranga nonye chingeni nonye mbali bagusumika chingeni kwate bunga mwanye nendere matekora chingeni bono omuntu ndi bwensi tomedi sarwete mate science yero no muntu oiborwa obu science mboro no bu science obuse omuntu wito bwekegusi neri na chingurunchiro cy'ubunyasai bore buketo tebana God is a spirit nyasaye no moika bono na intuntu abwato moika ntwarenge abagusi baito mbarenga nge na nyasawe bwabagusi nyasaye gari ko rukwengoro aya karatiga bono ekero goteba engoro okonyora jensi bakagitene engoro ni gintu giteke gundo bona kinkura abainyurina nateba nyasaye na nateba engoro bono nyasaye yo togoteba kabisa togwaka chinko bie kanisa twateba nyasaye toigwe eriete rine riabogere bono eriete riagusi togosaba no na abapasta batorigireti babwenete gotebana engoro otoigwe ekiara engoro na rieke gusi engoro yo ngoto natoete chisemi buna bakusi naende ngoto tanga arenge era tare kuganya mambi gusema mbiende igare gututanga abwabu agatoa litindokoro libwate chisink ne bintu binde agatote bina ose gukuna gurukando ga abkwagosire bono kokworokina kwagosire gende ukune wakuna wachi gokora iga kwanyora diagundire agatebana mwana tabweneti gotulera igoro yuna bwata mangana gotulera igoro na maino kwanza kwa makurugoro na kia abantu abagusio kwiguna ngorusi bare bisara no mwana wansire gosokibi amaine bisara bamukireka haya amaina itagosoka kire kwa ya insatangana ebeta kire kiribu na chensi bono mogendrete mutamanyeti gokireka ninki gochiabu agenda chingeni chiabande chikuoma omonta jensi batebe naki oi no omorogi tari omorogi eyine katiba yomugusi yarengebo omego chana goso omonto iboirwe are bakoroke ekenenge no rio gotangania magoro ekera akoiborwa bona pronunciation na wachigo chiara tuomana ekero umwana oyu akinire nere nabwate ebitango byabo tagokora gintu gite ekero tware gusara gose kwaruki omuswati ngwaruki twarenge nekine kegusiba no yo mwanya gitingirite chikanso gusara twarenga baswati kiritari kebekiare omuswati ekera gusarwa akure iga nabwato byabwae no bobe korocho mungina umukoro bwata abana gose 15 iborete oyine no nkuri nakurete kera are gokorosikwa bono ese bare kurusie gente kinoyo gakurete bona abwata abana abange ntomanyeti lakini etokobeka somo omoika
toirane se endemero yaito environment yaito ese twateba na abantu ngokwana barenge ne environment umuongo goseriso seriarendire kabisa nenderema ikiara na mariogo yomugusi kina kicingiti yani kindagira kiare gotoa obunyamasi bono omukoro akagamba nengoro agateba naki ndendere endagire engoro oyuri nyasaye mugoteba bono iga akarwa machiko muntu obwate bunebukwe goteba na muntu obwate egitamaso boso bore magete takora gento gete kiumete abantu banya babona iga bakiriso bagosoma bukweyu ndoje to basomere munabono agaro gukuru ekengwaso igo igekoro ya tuko umukie mburiere marete usigwatege maso ukiguru ira nyasaye ekengwaso igo ingiere kuibweka igo nebuko nabo igintu kirabete ubwatige tamasa ndosi egine gigiere kuibweka muneke ngwaso atali abaswati bona abaswati omaete mbabwata mangana abo nonye Yesu tachorete muswati mu prophet ali abundoli kogenda ohasa borokiwa na masajoka tomanyete galia abaiberani babegete lakini bono intuntu angeti baswati lakini amachiko nale abekirororo agotanga obusaria tari omuswati agotanga obusaria obusaria nabwo ari gutangwa so omuswati nonye ori omusaria akune egente kike gusareka ekiare kine gento keseseniri nengoro na kikioroje na orageiga nendagire yu nengoro toete etorende igegusareka kwa manyana ngwete takara go mungone bakokagunda omuntu etegabwae chingeni chimaye ko susana chisareke igo na moko manyaye kenyoro muntu nara umube omuntu munabona iga umate nguitana tore sana gusi okonyore ng'ombe yabwata amabera mange yana chanachwa wakamera omuntu gosoja kwera amabera hoteli arosi weche echae amabera ali ng'ombe ya omuntu onywe echae yu noineke nengo olenge gose negeturere igoro eng'ombe yanacha amabere kwasinyuna ng'ombe yane yaro giru yaya okunokoraka kware ngororo ekiara ngokwana twarenge ne bintu bitwetananete so ese ching emete yaito ngokwana twarenge nero na oyo minto ngote abare na kimute kioyo tware gukwana noro mete kitware ko gukwana nero na nega kwana asi ndanda mendere sama vera iyo kuna chagusi kugunda mabere ngugundale mundu naruraria mabere agunde pi mundu tari asareke lirongo liari gutumeka abantu mbamanyete imete bari gutumeka namarogete bakuyatumeka arosi lirongo riri gubegwe sama mabere mundu ndi bwese nari mabere itakugunda wara takusareka wara ng'ombe tekuna cha mabere ali na timani tinga mkwano ritia matunda yoro sana mitene naka yoro timete sibali ninya kwana unawono matunda alinga kujibu sana n'ichinkomoni chinkorogonywa chinsangateti ubusangura amo n'ichinsubusubu n'amatunda nyakoranda aina ara matunda alinga kujibu asomo gusi munari ko yari imethende nere gorokuo emehuru nero yagwata matunda ende egorokuo imenya bitati imete yo ende egorokuo munyakonga imete imuna yarenga kujibu yonsi yo yago biko bunyamasi aso muntu na burwire bondu wese na goje sare takurwara Mebona sana anyakundi toko gendase omotumuko unkagene tinga akabusi amatunda ya sinkera ngoranchire kavere chiro chwata magu nande chiro ichiga chitawati amagu chikwambe mitemelena tumetinge nedagira yomugusi yale nchiro chirwete chinse chisiko ne chito nchiabwata magwa emete yaito nchiabwata magwa yebone koleire grafting mogo tebe gesongo nere okonyoro muto tabwati
otabwati magwa lakini egento nkirakwana oyo mpaka amatanza goiteka omoteno ore korokwa ekinyabitoti ebitoti omateme ebinto ebigosoaga amaiso byara baiga lakini omoteno ore korokwa omunyabitoti omoto oyo ninche ngatega studio ga ingende ngebereria omuga akagete tindi komotebirieta emete yori igogo ikaransinse ne karayori emete miya nainde bwate chinguruso osomobere nerega olumiya nora yugo umukarangora enyurigi moje muri ga studio ga alafu Papa olio Tanzania abantu ekero enini yachete eriogo ligacha Tanzania liari kubweni abantu omotenore omunyangateti orita goteba na omokeneno gatebi omunyangateti twame torori chinsonga bugirango omunyangateti oyo okubweni amarwire amange kabisa abantu bachieteliria nonyoretekero burwire bwachete Kenya ga abantu bagateba no Mario gatokire Tanzania Roriondo bono tarieteriro gotera guoka abantu bari koenda butuko gati korubusi mbono bakonya gusibuka goteba bari koenda baigwa ekirasi kyo munyangateti mugakori asunyuntete basiba batumie erufu gosenka bigoika Tanzania na inde bairana emeteju nero tobwenete gotebia bakusiba ituna simeko munyangateti simeko munyabitoti simeko omukarangora emete na matunda na matunda simeke obusangura omukumunura so emete yuneroro nero tubwenete kurigisere chinasari chibekwe naende nimaete chikaunti cheito chiansire no ene serikali yaito yansire kubeka chinguru chinene sogozo ogosimeke emete lakini emete tokorora ne yaisiko kingo chegana togochikokorera chindo cheito chielre twasimikire emete togotebuna simike emete kabisa twasimikire emelingamu mpaka riparian land arise tware goterana esasa chirara eibura mache esasa tiaburi ekiare emelingamu yabekirwo yomiri amache chinsoko nchiyo tente tiyo ne tente iri no tware koenda twarusi chinkonye chinsu twari chiare gosoase chisasa time so emete ye yaisiko intubu na mwanyagetingeri techikanso igotogo sababa kusibaito simeke minyangateti simeke minyabitoti simeka chinkomoni inde twanyora matunda na amacha ito chinsoko twanyu amacha ari tware kwenda se chinsoko na abwate eriogo ekiara aweta maraba chunjuga acha na madini atomenta somobere lakini bona iga amacha kare kobego chikorolini tomaeti zero sirikoru na nechitabu ekiara amacha itao aelri mentara matunda iwa bateba ase section yana omukoronywa no twari gurira muna kinyeni orikorosi gwege toyara iga twatwangaru twaragira kabisa bogima bakagwaigota nekinso boso ibindi bibere etwe kubitumika muna kinyeni kinsobosobo kinyene kiatabire no mukoronywa atabire twari gurime bese byansi bari gotoba muna gwa bibiri rigo gwatogatia gwakoroga indagira yo gukumi na bandu mbali kurwara omukoronywa bandu mbali kurwara nekinsobosobo emete yarenge kinga kamili nereyo kinkomoni tweganda sekanyoru twarole maineka kama toye yemikwirende yemisabakwa tuabeka kabisa tuakuneka bintu byaba burongo chiatoba bamanya kori biya kabisa omoroka no tuabeka kugoroma gweka liga
Omorogo ni no rore gatano. Nenda gete tokwirana toyo kwanire tukorage na sumu tumukomoke ngo isita gikaibere eri twirana gukora. Sawa. Bamuraba chikuya mandege kuzihita somya bamuraba chikuya mandege. Boy Jua Kali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia chisovaset ebirogo bye chisovaset begomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagucira eskuru na boygo cyo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber cyo koroseria ebirogo na boygo chips cyo korosia pillowcase ekyo ogorarira. Gagi. Umwana yo boy tikanda ngo ikibeza. Chibeza ntabwate muko lakini naikire taracha seito nanyorire mwapo ichi wakali. Hai, bona chibeza ngo enda mpulingi go pulingi. Hemeito ya bana bakujere sukuru. Hemeito yo konyora bana chisare. Kwa razangu ra duniani. Kaki oroje baka nabwate baka ebinto mbire bakoro kachiferi veti. Chikorozi ebirogo Biechigari. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu waki mwenzi tabatari. Ninchu goja moye binto kuruga mwapo ichi wakali. Hili! Omuganga James yonkoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo biechigari na boigo ebirugo bia leather. Gusechi sofa set chia leather. Gwetania bo nigo kubanyora babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo biao gusekende gyonsi origeti korosia. Nebintu nebyo. Mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonyane chitandarua chokorosia chihema mbabwate kaiba gutuka nigo bagutuka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Oru Superstores barabari na Kisi Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakere ase enamba 0720688220 Boy Jua Kali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro Njempo Jua Kali Store na bariga ni mwesto kole biashara osabu amo ingotoka opposite Kisi Hotel na bariga ni mwes Gagi. Gagi, genda mwapoi gagi nyasaye baba boli Jua Kali. Gagi, egotoka alinsa litara chambini. Gagi, ligere libudango kuanete, omusio mubihili. Gagi, nariri goli kwa sarense, ebinto nago lirega gagi. Boy Jua Kali. Hai! Hili! Gagi! Hili! Hai! Ngokongkonya. Musio mubihili. Kuri tibintu muri mamba. Nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura. Amatera yo kumubaka omunguru omwaka oyo n'omwaka gw'oguseseniwa eke nekyonka kyamomogosi yora ayanayanda mange asoblomo eryobwekombolele amaseseniro getembe FM ekyonka kyamwamogosi abasayi bikyali makyaya Bono Link Up Show nikuja kulijwe mbao kigima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sano nebere chamo baso wika chinse kumigoro umre na nera Wizard Crown wakubwatana na DJ Topsha on ones and twos Ejwakongolele emiziki Makwa showbiz Trending issues Namanginande Yekielekea makiaya Link Up Show Link Up na sisi Kuruwa sasaba wika ikomigro Wizard Crown na DJ Topsha Imehi ya Getembe FM 102.7
Enyagitari ya Medford nigo egobarariria free consultation ya maiso na boigo amaino tariki 13 wika tariki 14 cy'umutinyu gatano narimo umwukoega asensemo ya maiso bakore chinsemo buna lens replacement, frame replacement, eye examination, color vision, checking eye infections na allergies, diagnosis ya eye allergies. Semo ya maino barigeri dental consultation, routine checkup, dental root treatment, pulpectomy, pulpotomy, denture installation, dental extraction, full mouth sculling na normal filling. Ayirira aserit keriga uzetarkichiga asamange nabo okobakera esimi ase namba 0101 001 127 guse 0762 105 575 batarere ase enyagitarega irase para ya Kisi Referral Hospital Road. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwarire na gusalia indibo enyinge. Aha, bono tokwa omoyo inyagitari ya Walfit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu weniabo amaruire amange abuna amaruire yesukari, amaruire yenda, amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Na kiborwere bwe sukari bo somo bero boime hypertension no borwere kramanyinga ko gende igure somo be. Walfit itosomete chinchereza to cyukorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngendo nga conventional medicine, yani ubonyagitari obwa kawaida. Itosomete ngendo nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga yakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esoko rwari amarwaire. Nchirende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine. Tugutumia mariogo akurwese mete twarwari amarwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marigiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu room 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka.
Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Sana mwanzo murigana na kintu gitego cyo gukora umurobero korende kirato kendete gusimbirira okorinda emete yekebusi emete yemekoro eri yachakire kobora yakyanire ase amatkaega akogokiki ekana kubatana otokonya into bula omwanya gitinge nawe igona kero konya korinda riraba nawe ebintu bitonzo kanene nikundi kero konya toikire ase nsebwene mwatore meroka metekero kenda abantu abange bari koiranga emeroka engane yo gutumika garati gego yes omoroka bona ikause kora internet chi social media mwanza moroko bwate obubwenia bwenjere ya bene lakini tuanzereke busigeto ntuntu abwate toilet paper omotori twaguchira kiba tissue no moroka no rulengo omutomu ororo utabwati magwa no twari kugenda kibara twatumia lende twibangusa biego twaba abasafi egento gya kabere ekero twarenge kwinekerwa matoke magukurekera ari kubeka matoka kwinika omoroka no arari gutubira kuruguru umoroko maeto bwate perfume ogotioka sino emwateba na ningike ningogera togotioka sino omoroko renge kogera mokusio tioka sino kobekire ese getonga ogatubwa matoke biye igairongo nabo cha kuiwe perfume yani kwanya gutwara appetite omoroka umunyakitari oyo ito mwalimu munene aseke gusi professor gotosomeria abantu baito meteye ke gusi ngoto tebiare obuye bwo moroka ekiaro nonye mareri omoroka ngubweni urenge bona iga abantu aba science banzira gutworo kiase social media no moroko kubweni igega lakini ntu bali beke gusi kamiri ntu abwate na ntu bomanyi nonye mbwarenge butambe lakini ntu abwate obomanyi oyo minto na ba agototebi neki omoroko oyo wetani kwa tissue elimo tissue wetani kobeke perfume nyumba yatioka bia kabisa na kobeko nyumba yatioka yale gotuwa matioka matoke bona yanya gutioka bia kabisa yama ya gotobia matoke agotioka bia bono amariogo na bagotoerera bune mwanya gitingire ndi mariogo kiumoroko ule gekubwene kulingana nili wali mwambolili moroka ekere byanda biko koruma kabisa ende ko koruma proper so tumeka moroka imeli ende yiru wena oba ya umwana okolera gokia sine nyanja tumeka matu omoye konyo wole kotika kolera ara uma banya ora abantu bali babungire umubegere nesirenji yabande cyo uko bungu wose ho gukuro wose uko bungu anyata ngo ande ya chenen ono umunyakitari umate ora orebundisire gesongo ne sirenji karentu abwate sirenji kare sirenji tu abwate ande ne risosa
risosa riare kubuturuga ndibwate ngorogati agati ubukalika agatiubu karia omutoro siubiega kwa bekera omwana korumaega esirenchi eyo ari goteba onyo wara yeme abande bakari gutumia sabuni na ne sabuni bako gubutura akanyerere babekera omwana korumaega into twobwate natural remedy enda yani eriogo liekeusi ditare kwara no eno omwana iso saldio kurusia lisabel dieskoiga omonge na bagina barenga abanyagitari kabisa morogo kweli sosa umurongo no yo kwara kurusi mwarusi Yes. oro nere lakini abagina tikabasiku abagina barabutika basikwe mama babamba yes onderete ono okobekire riogo kuru kormate puti obekero mwana wa byeiga tali komwira nyaktari eri bona ikaba nango kwana igogende nyaktari abantu no mwana one tanya guchicho no bekete ne riogo no riresabu no gweta uri chai bakora vi mutago ja moto egento gekerende to bagundise na to bwate obonyansi umete kiro tukurige ebintu bitonchukana ine emetenere ukurigire buna bono obunyansi bunyansi ngotoka bore no nyase chi compound cy'abantu na gukwanira otatigo bukolise cyombe ntubwate nonye buri bwarenge gutumika korosi chinyumba tubwate sasa tintwabwate okay bono ase gusi ntwabwate obonyansi aina mbalimbali ntwabwate sereti se cyombe cyari polisi emuru ntwabwate ntwabwate kinyambi cyari gutoka mugondo ntwabwate obonyansi bokoro kwa kenyoru ntwabwate kibabe ntwabwate nesasati bono ika esasati yasirire ikyare miringa munyanyura amachonsi ekenyoru giasirire ekiagera ebigoro byeito byaera abantu balemire amagina bakare gwatia bachikwagajira chinyomba oche kebabe mate kale esasati yarenge y'abantu bali batari kwenyara byeiko wache kenyoru middle class ekenyoru namabati yali mabati rolling mills kogo ekebabe na kitokoroka na chitairi chitairi echiabona iga kebabe ngube kukyalenge kirama ndaki kyari kobe kwekirama seta jiri ekebabe ne gurende doroka kanyaru ne kebabe ibindi bigojerana atigeta bautiero aye kebabe ne kanyaru akanyaru kere kanyarara ne kebabe kere kagare ande getambe ene tabaruki lakini yasoka sarata na omi alibugekana so ekenyoru ekyo bona iga chinyomba chia makuti mate nyumba yakare erosiri byega teri kobe kwesiring toko igose mbrango tueresko ige kendete room temperature rengi kabisa tali na amabati yakobekwa wata makuru nyumba na inde ligori liekebabe bona igerire igoro mono ligori liekenyoru elire igoro mono ndiyo nkeyo esasati ero yasirire na ubo mate bwisasati na mache timeti ngaki bwalengi kyagera okonyora ngase tenteri sasati yarengo ero ti yare konyo mache yakora yakamukiriro sasati nere kuibura mache sasati ibura mache kuibura mache ngiya mache akuba kauje kandi bose gagwanza esasati nero nere esasati nere kuibura mache iye sa mache ale sasati nero baoteba na mulero oibora libu sasati yaibora amache esasati igo yare golitain amache naende yachunjuka yare guchunjuka amache naende yanyakuatake ekaba musi agateba na sasati yaibora amache igo sasati tari ekonywa amache ekore igenya tubete amache ayita akulisa se direct tisase ndiaka abere agende tisase yari gotuwa amache igo yarenge gotuwa amache igo musi agateba yaibora amache noye nekera akogenda ngora tari akoire rukara ira abantu
nesasatire ndeigo ase environment ngotubirira yarenge chinsu no chiari kuragira emeosi no yari gukinira ime riria machate neine chibacteria njere chiari gosoa gabu chinsu chianyorere ndagira chingi njere chiri chiasirire pi kune ebasweti no yari kwebisese esasati gabume yanya kuri chinsu kongoraigo muntu gakonyumira gakobibora omuntu orokubasweti eji ne chingi chito chiri chinene kabisa naende omate ntogenderete go conserve ntogenderete kwegerera ebintu ebiegekoro ntobwate chisasati nabo mogocha muchirore agachire ebisumu bieigo bibwate chisasati ekebabe nekenyoru noene chingi chiechu nebasweti mwanya gitingerite kanso nebwate emusia mumanga ebwate chingiti echiu echichiasirire togenderete gokora conserving na kubwaterana ne serikali yaito kulinda environment so esasati neyengenjo kabisa ekenyoru no abantu bare kwenda bali sichombe naende ekenyoru eki kiatumeka kwagacha chinyombe echi chiabeire very expensive ebigoro byeito ntobwato mate ebigoro bitali bike usi asense mu environment ebigoro ebina byari gutwara je minyangateti ebigoro nebitunwa no komana ebigoro no tangia maji bekire yani nyegoro ganyora maji ese ebigoro gere ise aye amaja gotoka chisoba jigotoka yetagiya sa begirete abagusi nekegoro ayigore na amaja yago kwana nyakundi amaja ya igara arenga maya kale kubwarero njeraki egindingiri ke gubikwa roche ase esoko egoro kwesosera esoseri no yego alikunywa amaja ale naki Buruiri mwibo eso serenero yale usibia maji eso sereria ya usibia maji yabwate obuja ubwesipi ebintu biribigo ebinyinyi biribigo chigoreta matara aso muntu iyo byareka kubwate eso sera ne sahati nebintu byayo cyamo ase okorenda amaji metena ona akaguriri chinsoko nchire chiri maji gwakanyora ng'agapira karutiro omuntu akogenda utauri amaji wakumingakia abantu batanya kurwara unabona umeta matukaye gonyora machara opening abantu kunga oporwe na kolera bwachire lakini kwali gonyora ng'amachari bantu banyu muntu ndate kumuroma bono na ne chinchengene ninchare ngoro chikumnyoka byeiga twabwate ebikoro ebikoro ne chinsu echi chimwamu chinkonye nchiarengo chiare koria ebintu ebibe bono nateba esosera ne gento getokebwate gakere kyo kegoterera bobe sana lakini ekyo nakikiare kulinda yakabere bakese ebibuyu kero kwabekira amache ke byabere mono esosera kwama ose konye bucha inke eso esa amache nabekoranda bono iga amache tobwate mate tobwate oboruire bwenda typhoid nabo monte kubwate ndambako orwara lakini tobwate amarioga ye naro so essence oko yarenge egotubokiga esosera nero yarenga basikali erendete ensoke yu tereto burwire nesosera yu tiare koba onye sasati teyo esa sati nero yari kurende kwegerera esosera yaba esosera eyu yatanga oburwire ogoso esensoko igesa sati wikerendwe no kurende esa sati wigemeringam esirero korugusi meringam tigeru bororo abantu bali babegete roche gari emiringamu serikali yeito tigerusi emiringamu emetende bekweli yare ko baroche bali bakoleme narora noye ne manga environment ya emangeri ya simekire enseka etare konyegerigo lere birakta no bire bikare konyegeri ari no esosi amacha ito na bago kole manga etanki umwako itateba nebigoro ekigoro ekyo yansirgo itu ensoko nere yaro niere manga gali ere sengera ensoko eju since umuntu atongetwe
no nkagete kanani umete gusin kanani no aroni ageto bigena ensoke yanya kuoma gisa no abantu bakwenda macha kurwa egitare ogende gari gochise inorogoro gochikerera yachenja gesire Iberi na gesere. Iberi chenjara na gesere. Kirera ya tagati gose nere kare gwetagati yari. Eri ni chitangi chibe kirororo chia macha maya agosoka abantu bakonywa amache abweniri engoro. Lakini ose kogenda rore n'abantu bansire kulima mpaka igurari. Ayina makosa. Ose kogenda nsaria. Egetunu geito kegoroke ansaria mpaka abanjari mba machete kurwana n'abagetutu na tangori mangane yeito lakini na intu abagetutu bari kolerana twasamo ire bimeri byeito togende nsari egetunu tochikotengerororo egetunu gietengo lakini kere environment yeito yeri serikali cheito chia Kisii na Nyamira counties tikaba ibuli naki chikoera ngaito gochi kinare ko na asomuru ale ntufate kesukali timetingi kesukali kirikyo muguse bado nkeraroro toka tutara gesiekera na gigero atikere egeke asege gotoka susi mono asogoni abantu balende te kesukali geria abanchari barumba kirende te kabisa na nare komenta iga na saa kwanire tutari nditie mete yeito toko yetu gute mete iga gora kwara amaruira awo jotokwa emete roho kurenda mwanya bantu n'ikindi ihudina to kwanga kurende mete yeite gikoro kigora pi abantu nabarwara mbakugwena ubonyamasi buri bwarenge asimwanya abantu sasa abagusi bwarenge buri kunyemete nabona umugwekano umuteno roho unakwanya cyaiga mambi yayo bagenda kwanyora weweni re umuto yubuti ngasikiye gukora ihoro asukubweni nyukubweni bukomanyene ezo munde gara kuyidumia nakiata bwene nabona umuto yu usukuyo uyukubweni kabire yu yaro mundu bwate bitonda birinda ihakubwena instant umuto yu gokomanyanje na umanyanje yu siga ora enyora usene bere yu etayo ibimete bune egendera gusira kenge togo narutaka ande amaemba timiti amaemba nobori usenkukwana mwalenge asitakikeme kiagirando chinga crosense mega mbona takwa togokora yes amaemba yo mugusi ndagira ndagira ona toterana amaemba nobori ni bikorenda umugere uparansi y'isukari tegenda iguru uparansi na empresa tekoraki tegenda iguru ibindi byo asaye tutebe usina makuta ubwata make isukari yireke ibindi bintu bikorenda mugusina byarendete amayamba oboli no muogo ikindi ndagira namanya bwari arambogera arenge ikindagera cy'umuguzi isatu nagiye kingagirite cyarenge cyane yari ndete kindagera isatu agakibeka kekimangana ki mwanya batagandira gukinira oboli mahemba n'ikibando kiri cyarenge itrate cyarenge mochore mochore ubusini ine byarenge ndagera y'umuguzi bibona kugenda gusira bono rero wakambeka mpaka ntere oboli bwagusi obukima bwagusi rero mwansire kunyeruka maritande twale gotebana obukima bwagusi obuno obukima borosiri noboli ndwale goteba obukima bwabogere kagera abagusi bagaterana oboli bwaba bakiande kiande indoje tobugotengere ga studio tokamaya gocha ogotera konde kwaboli ebusukari ni ryogo byarengi na inde bigwanza
no nyoreta watera kuri na sweet banana getenga kelitoke ono sweet banana neri toke liumugusi liari ebskari tokare kuri ebwate bitonombe bibwate ebigomi ebskari biria amugusi to kwanera umugusi baminto ira ni ebskari keri liari skari ekemo no kubutole rugo gote 100 ekiarambi biyo so ebinde bie kegusi neta keire toirani ingokorera igwa ase bari kiretiga twatugire chingoko chiegesongo ne chingoko chiekenyechi chingoko chiegesongo echire ligolinse chie kenyechi chikaba ligoro bono libolinko boli neli murabeka chingoko chionsi pise ebisumu ebibaki ingibikori ebibaki byachire ebibaki na byare kupima no na karubi kagoja mwao byabogori byagenda bono mwabitire pi environment yaitu goikato toirane astwarenge torwanere egekoro gyeito emete yaitu enyoni nere nginyorete ye mukoro ke secretary pad egarana arenge kwagura tware kogenda roje nyabinyinyi twanyete bina ke uchururu ngaise ino ya tworoki ya twagoka kabisa eronchi tutakurwanira environment yaitu egekoro gyeito tosimeke mete yaitu ne chingoko chito ne chingiti chito ebigoro byeito einde gosento byoke ara yunare kote umuradio ase tagekayo amatoka yige usiwate aba amatoka yarengi una elio likubweni umanya bantu beza njiraki agareli atabi kabisa niya bikiru tono tikurusi ko iwa matonta gete una ko arengi uri gushinda iga yuko humu bere batarama no buguru wale mo botando no buguru ko kuri amatoka daratoba ai isajinda ta kuweni na ali arengi kuweni anyandi tuanja tunasimeke Bia mono sana asengencho oyevira umwancho murigiriri abono tugukorera umurobire bwetwane yagatemberi tukuria rero ekero twarenge enere omorwaria James Omari Obwaya na boigo sa George Nyakundi abo bago twerana ki obose bago tosegeta togendere korinda emeteri yeke kusigo semeteri emekoro mwancho murigiriri enda utigara eme yagatembe TV na boigo gusanga na into ochaiga ekero ase ekero ngoro kwa Matilda obaigo atwara obulikireria ovuya etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito boigo share na basani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Net.